Alléluia, alléluia, azul fell-awen, lbaraka n Yillu Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Amin, azul fell-awen, Rachel Esther. Azul fell-am a weltma, ɛeslama-inem. Azul fell-awen ay atmaten taysetmatin, lbaraka n Yillu Umeɣlal Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Alléluia. Amin. Donc, ass-agi, c'est la journée de prière et intercession. Bien sûr, nuɣal-d ar ɣur-wen, axaṭer nebɣa ad neẓẓal ass-agi, ad ncafaɛ, akka, spécialement, c'est une journée de prière. Donc, ma yella tsellem-aɣ-id, xedmet-aɣ-id un signe, akka yelha, ad nẓer ma yella tsellem très, très bien. Bac kan ad nẓer ma yella tsellem-d. Si leɛḍil ad nkumaṣi, ad nvirifi kan akk lexyuḍ-agi akkit. Alléluia. Ur nettɛeṭṭil ara nekk aytmaten taysetmatin ad nkumaṣi, yelha kan ad ɣ-d-tinim ma yella tsellem-d, akka bac ad nvirifi kan le son ma yella tsellem-d aytmaten taysetmatin, xedmet-aɣ-id un signe, akka d akken ad nẓer belli tsellem-d. Aql-aɣ sur deux plateformes, Facebook et YouTube en même temps. Donc, yelha ad txedmem un signe, ma yella tsellem-d, xedmet-aɣ-id un signe. Rachel, Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemm a weltma. Ɛeslama-inem. Donc, ur ẓriɣ ma tsellem-d aytmaten, yelha ad ɣ-d-txedmem un signe, ad nẓer ma yella tsellem-d. Ad nvirifi kan ṣṣut, ma yella sellen-d waytmaten. Ṣṣut apparemment qqaren-iyi-d 5 sur 5. Nathalie, Nathalie. Natalia, Natalia, azul fell-am. Ɛeslama-inem a Sabrina, azul fell-am. Azul a Sabrina, axir fell-awen, slama-nwen akkit. Karim, azul fell-ak, azul. Nsell-d bien, donc merci Seigneur, apparemment tsellem-d. Ad nkumaṣi, ur nettɛeṭṭil ara, juste ad d-alin waytmaten. Lqasem Ḥaǧan, 5 sur 5, afud igerrzen, tanemmirt a gma. Tanemmirt a gma. Sufyan Biri, azul fell-awen, azul, lehna n Lmasiḥ fell-awen, lehna n Lmasiḥ fell-ak a gma. Amin. Nathalie, oui, nsellen. Merci, tanemmirt a weltma. Narwil, azul fell-awen, azul a weltma. Azul a weltma, ɛeslama-inem. Azul, ɛeslama-inek. Aql-aɣ donc sur deux plateformes, i wid i d-iṭṭafaren sur Facebook et YouTube en même temps. Donc, aql-aɣ sur deux plateformes. Ḥasina, azul fell-am. Bonsoir, ma sœur. Ḥasina, soyez bénie, ma sœur. Azul fell-am. Ṛebbi ad kem-ibarek. Si Saɛid, azul. Ɛisa Twalit, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek. Oui, nsellen, donc qqaren-iyi-d nsell très, très bien. Donc, ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin. Rizak Sider Kabil, azul fell-ak. Malika, tafat n Lmasiḥ yid-wen. Amin, ad kem-ibarek Ṛebbi, tafat n Lmasiḥ ula d kemmi yid-m. Ibarek Ṛebbi a weltma. Ilya Wissam. Azul fell-am a weltma, ɛeslama-inem. Ɛziz, nettsellim fell-awen aṭas a gma, Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini. Akka lbaraka n Lmasiḥ fell-ak, kečč akked twacult-ik. Malek Rǧal, azul, azul fell-ak, Malek. Alléluia, alléluia. Donc, c'est la journée de prière et intercession, ass-agi d ass n ucafaɛ d tẓallit, akka spécialement. Alléluia. Donc, Malika, si Paris, azul fell-am a weltma. Donc, c'est la journée de prière spécialement, nxeddem la journée-agi, d ass n tẓallit d ucafaɛ. Donc, wid yeḥwaǧen taẓallit, tzemrem si tura, tzemrem ad ɣ-d-tarum. Akka, nezmer ad d-nsali les sujets de prière. Ad nẓall akka kra n lweqt, neṭṭef un temps n tẓallit. Salem Tegin, azul fell-awen, azul a gma. Azul. Epicot, azul, sslam n Lmasiḥ fell-awen. Xalef, ad k-ibarek Ṛebbi ula d kečč a gma. Ṛebbi ad k-ibarek. Mhenna Ben Ḥemmuc, sslam n Lmasiḥ fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek. Lehna n Lmasiḥ fell-ak ula d keččini a gma. Donc, ad nkumaṣi aytmaten taysetmatin mebla leɛḍil, akka c'est la journée, nniɣ-t-id, nextar ass-agi ad yili spécialement i waytmaten, akka ad neǧǧ iman-nneɣ, ad neǧǧ akka lewqat-agi ad neẓẓal ɣef wiyaḍ. Et on a été vraiment bénis, akka ad teẓrem belli mi ara nettẓalla akka ɣef lewqat am wigi-nni, nettwali afus n Sidi Ṛebbi, aṭas des témoignages i ɣ-d-ittelḥaqen. Tanemmirt akk i wid i ɣ-d-ittarun. Akka mi ara yexdem Sidi Ṛebbi à travers taẓallit neẓẓul akka, yerra-d Sidi Ṛebbi, ila ad ɣ-d-xedmem message d'encouragement i waytmaten, ad twalim aṭas i ɣ-d-ittarun, aṭas i fi neẓẓul akka à travers Facebook, akka en live. Sidi Ṛebbi, vraiment, il a béni, akka, la semaine-nni iɛeddan kan d yiwet wetma-tneɣ i ɣ-d-issawlen. Donc, tenna-yak 14 sna ur tesɛi ara dderya. Sidi Ṛebbi irzeq-itt-id, merci Seigneur. Donc, twalim Ṛebbi d arezzaq, Ṛebbi d win d-ittarran i tẓallit, akka di tdukli-nneɣ, mi ara neẓẓal, mi ara neccafaɛ, Sidi Ṛebbi yeggar-d afus-is, aytmaten taysetmatin. Donc, c'est pour ça nextar ass-agi ad tili une journée spécialement pour les prières. Donc, wid yesɛan des sujets de prière, tzemrem ad ɣ-ten-id-tefkem. Akka, vous pouvez nous envoyer vos messages. Akka, on va prier pour vous. Ad neẓẓal fell-awen, tzemrem ad ɣ-d-tarum akka les messages-nwen. Ad ten-id-nsali akka kra n lweqt, bien sûr. Ad neẓẓal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Bɣiɣ ad nerr, uqbel kulci, lewqat-agi gar ifassen n Umeɣlal, Sidi Ṛebbi, i wakken d netta ara iseddun la journée n wass-agi akken yebɣa, mačči akken nebɣa nekni, axaṭer mebla netta ulac acu nezmer ad t-nexdem. Ad d-neɛreḍ akka ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi di tlemmast-nneɣ, i wakken ad iqdec tameddit-agi. Halleluya. Halleluya. Halleluya, halleluya. Baba Ṛebbi aḥnin, tanemmirt ɣef ṛṛeḥma-k meqqren. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛzizen, tanemmirt axaṭer telliḍ yid-neɣ, axaṭer ur ɣ-tettaǧǧaḍ ara. A Baba Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer tettiliḍ di tlemmast n leḥmadi n warraw-ik. A Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef ufus-ik anezmar, tanemmirt imi d kečč i d-iggaren afus-ik, tettarraḍ di tẓallit-nneɣ, tanemmirt axaṭer txeddmeḍ yis-neɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, tanemmirt ɣef tẓallit n waytmaten d taysetmatin, tanemmirt ɣef les sujets de prière i fi neẓẓul, ɣef tiririt-inek, ɣef wid akk i fi neẓẓul, a Sidi Ṛebbi, terriḍ. Tu as, Sidi Ṛebbi, tu as béni nos frères et sœurs. Sidi Ṛebbi, nerra tameddit-agi gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, lewqat-agi d wayen ara nidir. Nessutur ṛṛeḥma-k, nessutur tazmert-ik, a Baba Ṛebbi, vraiment nessutur, a Sidi Ṛebbi, ṛṛeḥma-k tameddit-agi, Ṛṛuḥ Lqudus, i wakken d kečč ara ɣ-iwellhen, ad ɣ-teṭṭfeḍ afus, ad ɣ-tɛiwneḍ, ad ɣ-tefkeḍ tazmert, a Sidi Ṛebbi, ad tqedceḍ, ad tezwireḍ zdat-neɣ, a Baba Ṛebbi, nekni ad neẓẓal, meɛna kečč ad tfeɛleḍ tameddit-agi, xaṭer d kečč ara iqedcen, d kečč ara innalen, Ṛṛuḥ Lqudus ad tqedceḍ deg wulawen n waytmaten d taysetmatin. A Baba Ṛebbi, nerra merra lewqat-agi gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef tegnit-agi i d aɣ-tefkiḍ, i wakken ad neddakel, i wakken ad neẓẓal, i wakken ad neccafaɛ. Ad k-nini tanemmirt, a Baba Ṛebbi aḥnin, ɣef tiltin-ik. Tanemmirt imi telliḍ gar-aneɣ, imi telliḍ di tlemmast n wegdud-ik. Tanemmirt, ay Ameɣlal, ɣef wayen akk i txeddmeḍ di tlemmast-nneɣ. Nburek isem-ik. Tanemmirt, ay Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef ṛṛeḥma-k meqqren, ɣef lehhu-inek, ɣef leɛnaya-k, ay Ameɣlal meqqren. Nburek, a Baba Ṛebbi, lewqat-agi d wayen ara nesɛeddi, ama d lewqat n leḥmadi, ama d lewqat n tẓallit. Ad d-nessuter, a Baba Ṛebbi, ṛṛeḥma-inek tameddit-agi, di leɛnaya-k. Barek, a Baba Ṛebbi, agdud-ik tameddit-agi, barek lewqat-agi ara k-in-nawi, a Baba Ṛebbi, lewɛadi-nneɣ, iseflawen-nneɣ, leḥmadi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya, halleluya. Bɣiɣ akka d tazwart ad nekcem akka s lewqat n leḥmadi, ad nesɛeddi un temps de louange, bien sûr, axaṭer di tlemmast n leḥmadi, yenna-k Dieu siège au milieu de la louange de son peuple. Yettili di tlemmast n leḥmadi, n wegdud-is akka. Halleluya, halleluya, halleluya. Ad nekcem akka s yiwen n ccna i d-iqqaren akka, amulli n medden ay llan, akka d lewqat ineggura, ay atmaten taysetmatin, d lweqt n tmegra, akka, umneɣ belli yewweḍ-d lweqt n tmegra, d lweqt n tmegra n terwiḥin. Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-iẓur aṭas n terwiḥin, xaṭer imdanen ḍaɛen, ay atmaten, amulli iḍaɛen, akka, mebla ameksa. Sidi Ṛebbi yebɣa ad ten-id-ijmeɛ akka, ad ten-isellek akka. Dɣa akka s ccna-agi ad nekcem ad s-nini amulli n medden ay llan, ttaxren seg ubrid yellan neɣ yelhan, uɣalen s abrid yexlan, mebla učči, mebla aman. Halleluya. Amulli n medden ay llan, ttaxren seg ubrid yelhan, uɣalen s abrid yexlan, mebla učči, mebla aman. Amulli n medden ay llan, ttaxren seg ubrid yelhan, uɣalen s abrid yexlan, mebla učči, mebla aman. Am yizem cciṭan yellan, yettwexxir akken yebɣa, ad yeṭṭef win berra, yettruḥu mebla ameksa. Am yizem cciṭan yellan, yettwexxir akken yebɣa, ad yeṭṭef ulli merra, yettruḥu mebla ameksa. Sidna Ɛisa d ameksa, sɣur Sidi Ṛebbi d-ittuceggeɛ, ɣef wulli-ines ifka tamgerṭ-is akken ad yemneɛ. Sidna Ɛisa d ameksa, sɣur Ṛebbi d-ittuceggeɛ, ɣef wulli-ines i yefka tamgerṭ-is akken ad yemneɛ. Ad netbeɛ ameksa-ya, izem ur s-yezmir ara, yis-s ara nekcem s lma, mebla cceḥ, mebla ṛṛeḥma. Ad netbeɛ ameksa-ya, izem ur s-yezmir ara, yis-s ara nekcem s lma, mebla cceḥ, mebla ṛṛeḥma. Amulli n medden ay llan, amulli n medden ay llan, ttaxren seg ubrid yelhan, uɣalen s abrid yexlan, mebla učči, mebla aman. Amulli n medden ay llan, ttaxren seg ubrid yelhan, uɣalen s abrid yexlan, mebla učči, mebla aman. Am yizem cciṭan yellan, yettḥewwis akken yebɣa, ad yeṭṭef ulli merra, yettruḥu mebla ameksa. Am yizem cciṭan yellan, yettwessin akken yebɣa, ad yeṭṭef ulli merra, yettruḥun bla ameksa. Sidna Ɛisa d ameksa, sɣur Ṛebbi i d-ittuceggeɛ, ɣef wul-ines i yefka, ɣef temgerḍ-is akken ad ɣ-yemneɛ. Sidna Ɛisa d ameksa, sɣur Ṛebbi i d-ittuceggeɛ, ɣef wul-ines i yefka, tamgerḍ-is akken ad ɣ-yemneɛ. Ad neḍfer, ad neḍfer ameksa-ya. Izem ur s-yezmir ara, yis-s ad nekcem s lma, iban-d cceḥ akk s ṛṛeḥma. Ad netbeɛ ameksa-ya. Izem ur s-yezmir ara, yis-s ad nekcem s lma, iban bla ccek s ṛṛeḥma. Am wulli medden yella, tixren seg ubrid yelha, uɣalen s abrid yexlan, bla cceḥ n ṛṛeḥma. Am wulli medden yella, tixren seg ubrid yelha, uɣalen s abrid yexlan, bla ccek n ṛṛeḥma. Am wulli medden yella, tixren seg ubrid yelha, uɣalen s abrid yexlan, bla ččin, bla aman. D ṣṣeḥ, ay Ameɣlal, am wulli ay llan medden, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, nella zik d ulli iḍaɛen, a Baba Ṛebbi, akken d-illa wawal-ik. Nella, a Baba Ṛebbi aḥnin, nebɛed fell-ak. A Baba Ṛebbi, nella d iɛdawen-ik, nella d wid iḍaɛen, d ulli iḍaɛen. Nebla učči, nebla aman, nella nḍaɛ, ay Ameɣlal. Meɛna ass-agi nuɣal-d ar ɣur-k. Meɛna ass-agi neqbel mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ i d-ittuceggɛen, i d-yusan ɣer lqaɛa, akka yuɣal d amdan, yemmut fell-aneɣ, f lǧalt-nneɣ, yefka tamgerṭ-is, yefka idammen-is f lǧalt-nneɣ. Yuɣal ass-agi d netta i d ameksa-nneɣ. Yuɣal ass-agi yettawi-yaɣ ɣer walman zegzawen. Akken d-iqqar wawal-ik di Zzabur: Ameɣlal d ameksa-inu. Ameɣlal d ameksa-inu, ur yettxaṣṣa wacemma. Yettak-iyi-d asteɛfu deg walmaten zegzawen. Yettarra-d afud i terwiḥt-iw. D ṣṣeḥ, ay Ameɣlal, d kečč i d ameksa. D kečč, a Yasuɛ Lmasiḥ, i d kečč i d ameksa-nneɣ. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik imi tefkiḍ iman-ik d asfel ɣef yal yiwen d yal yiwet gar-aneɣ, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, tanemmirt imi d kečč i ɣ-iselken, kečč i d-yerzan ɣer tudert n yal yiwen gar-aneɣ. Halleluya. Halleluya. Ay Illu, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ tameddit-agi. Nebɣa ad k-neḥmed, ay Ameɣlal. lferk-iw agellid-iw. Ay Illu, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, ad k-ɛebdeɣ seg wul-inu, liman-iw fell-ak i ireṣṣa, ay amsellek-iw agellid-iw. Beddel tudert-iw a Ɛisa, ǧǧiɣ iman-iw ar ɣur-k. Beddel tudert-iw a Yasuɛ, ǧǧiɣ iman-iw ar ɣur-k. Beddel tudert-iw a Yasuɛ, ǧǧiɣ iman-iw ar ɣur-k. Beddel tudert-iw a Yasuɛ, ǧǧiɣ iman-iw ar ɣur-k. Ay Illu, kečč i yi-ixtaren, tessneḍ-iyi uqbel ad d-laleɣ, theggaḍ-iyi ad k-issineɣ, ay amsellek-iw agellid-iw. Ay Illu, kečč i yi-ixtaren, tessneḍ-iyi uqbel ad d-laleɣ, theggaḍ-iyi ad k-issineɣ, ay Illu-iw agellid-iw. Beddel tudert-iw a Yasuɛ, ǧǧiɣ iman-iw ar ɣur-k. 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 Ay Illu, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, ad k-ɛebdeɣ seg wul-inu, liman-iw fell-ak i ireṣṣa, ay amsellek-iw agellid-iw. Ay Illu, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, ad k-ɛebdeɣ seg wul-inu, liman-iw fell-ak i ireṣṣa, ay amsellek-iw agellid-iw. Beddel tudert-iw a Yasuɛ, ǧǧiɣ iman-iw ar ɣur-k. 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 Beddel tudert-iw ay Yasuɛ, ǧǧiɣ iman-iw ar ɣur-k, beddel tudert-iw ay Yasuɛ, beddel-iyi ay Ameɣlal, ǧǧiɣ iman-iw ar ɣur-k, beddel tudert-iw ay Yasuɛ, ǧǧiɣ iman-iw ar ɣur-k, beddel tudert-iw ay Yasuɛ, ǧǧiɣ iman-iw ar ɣur-k. Halleluya, halleluya, ay Ameɣlal. Halleluya, halleluya. A Ṛebbi, neǧǧa tirwiḥin-nneɣ, neǧǧa tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi, i keččini kan, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad d-nḥiz tirwiḥin-nneɣ, tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ad tt-nefk akk i keččini, a Baba Ṛebbi, weḥd-k. A Baba Ṛebbi, ad nessuter, a Baba Ṛebbi, leɛnaya-inek, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, beddel, a Baba Ṛebbi, ulawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi, yeqquren, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ, a Baba Ṛebbi, ad nesɛu ul n tecriḥt, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ ad nesɛu, a Baba Ṛebbi ḥnin, ṛṛeḥma, a Baba Ṛebbi, i yimdanen. Efk-aɣ leḥmala, a Baba Ṛebbi, ad nḥemmel imdanen daɣen, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, beddel ulawen-nneɣ, beddel tirwiḥin-nneɣ, beddel tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad neddu akked-k, a Baba Ṛebbi ḥnin. Nebɣa ad ncuṭṭeḍ deg-k, a Baba Ṛebbi ḥnin. Halleluya, halleluya. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k ad nessuter, a Baba Ṛebbi ḥnin, i wakken ad ɣ-tbeddleḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ad tbeddleḍ ixemmimen-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ar wayen yelhan, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ad nesɛu ixemmimen, a Baba Ṛebbi, ad k-iɛeǧben, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ad nesɛu ṛṛeḥma, ad nesɛu leḥmala, a Baba Ṛebbi ḥnin. Efk-aɣ diɣ ul yettsemmiḥen, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ad nettsemmiḥ ula xas i yimdanen, a Baba Ṛebbi, d iɛdawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Xas a Baba Ṛebbi d aɛdaw-iw, a Baba Ṛebbi ḥnin, ixdem-iyi cceṛ, nekk ad s-semḥeɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, efk-aɣ, a Baba Ṛebbi, annuz, ad nesɛu annuz, a Baba Ṛebbi, deg tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad nettanez akken i tettanzeḍ keččini, a Baba Ṛebbi. Nebɣa ad nḥemmel akken i ɣ-tḥemmleḍ keččini, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, kkes akk, a Baba Ṛebbi, tagut, a Baba Ṛebbi, gar wallen-nneɣ, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ tafat-agi, a Baba Ṛebbi, i nettwali ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi. Efk-aɣ, a Baba Ṛebbi, i wakken ad tecceɛceɛ, ad tt-walin yimdanen nniḍen, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, cceɛceɛ, a Baba Ṛebbi, tafat-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. Di tudert-nneɣ, deg wulawen-nneɣ, deg yixemmimen-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nebɣa, a Baba Ṛebbi, ad k-ncabi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ad nɛeḍḍem isem-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ad nbarek isem-ik, a Baba Ṛebbi, tameddit-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nusa-d, a Baba Ṛebbi, s wul-nni yunzen, a Baba Ṛebbi, ɣer lǧiha-k, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, i wakken ad ɣ-tbeddleḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin. I wakken ad ɣ-taččareḍ, a Baba Ṛebbi, s ixemmimen ijdiden, a Baba Ṛebbi ḥnin. Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Akka d Illu, ay atmaten, taysetmatin, i yettbeddilen. Akka, ur ilaq ara akken Illu Sidi Ṛebbi ad nettqerrib, bien sûr, ad nettqerrib ɣur-s, meɛna diɣen aussi ad nessutur i wakken ad nbeddel. Akka, dans un changement, d wagi d lebɣi n Sidi Ṛebbi, d akken ad nbeddel ɣer ṣṣifa-ines. Akka, ccna-agi yeqqar-d: beddel tudert-iw, beddel ixemmimen-iw, akka d taẓallit n yal yiwen, yal yiwen gar-aneɣ. Tameddit-agi, Sidi Ṛebbi d win yettbeddilen, yezmer Sidi Ṛebbi ad ɣ-ibeddel, ay atmaten, taysetmatin. Akka, vraiment, ad nessuter ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i wakken d netta ara d-isersen afus-is tameddit-agi ɣef wulawen-nneɣ. Ul yellan d aẓru ad t-yerr d tacriḥt. Sidi Ṛebbi ad ibeddel ixemmimen-nneɣ, ad ibeddel lɛeqliyat-nneɣ, akka, i wakken ad s-neɛǧeb, i wakken ad t-nessefṛeḥ, i wakken vraiment, inak mebla tezdeg, ulac win izemren ad yekcem tagelda n Sidi Ṛebbi. Ma yella nebɣa ad nekcem tagelda n Ṛebbi, ma yella nebɣa ad nwali afus n Ṛebbi, akka, yessawel-aɣ-id Sidi Ṛebbi ɣer tezdeg, neɣ leqdasa, ɣer la sainteté, akka, ad nili d wid yettanzen, d wid yessuturen dima di Sidi Ṛebbi, i wakken aɣ-ibeddel. Akka, bɣiɣ akka kra n tseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi, sɛiɣ kra n tseddarin tameddit-agi, ad tent-id-ferqeɣ gar-awen. D ayen umi neqqar neɣ tilelli, neɣ la liberté, akka, tikwal nekkni, testeqsiḍ amdan, ad s-tiniḍ ma yella, imdanen merra bɣan tilelli, bɣan ad ilin libre, akka, d ilelliyen deg wayen xeddmen. Meɛna tikwal tilelli, ay atmaten taysetmatin, tilelli, nezmer ad d-tafeḍ amdan, kini, d ilelli ay lliɣ, meɛna di tidet ad tafeḍ yettwaqeyyed neɣ yettwacudd. Akka, ddnub, ay atmaten, d acu i yettarra amdan? Yettarra-t mačči d ilelli. Di tidet ad txeẓreḍ imdanen merra ttwacudden, imdanen merra ttwarzen s ssnasel n weɛdal, meɛna Sidi Ṛebbi yebɣa ad ɣ-yefk tilelli, yebɣa aserreḥ-ines. Bɣiɣ d tiseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi tameddit-agi, ad nemyunkaraji s yes-sent. Akka, d tiseddarin i yellan, neɣ ayen umi semmaɣ la liberté, neɣ tilelli. Ad nwali di Zzabur wis 119, taseddart tis 32, Psaume 119, verset 32: Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Dagi Dawed, David, qui a prononcé ces mots, il dit: Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Ahellil wis 119, taseddart tis 32. S leḥrara i tedduɣ deg ubrid n lumuṛ-ik, ssewseɛ ul-iw. Yenna-yas dagi Zzabur-agi Dawed: Ssewseɛ ul-iw, ay Illu Sidi Ṛebbi. Di Mezmur 119, الآية 32: في طريق وصاياك أجري لأنك ترحب قلبي. I s-yenna Dawed i Sidi Ṛebbi. Akka, dɣa ad nwali diɣen kra n tseddarin nniḍen, dagi, d tiseddarin ɣef tlelli, le message n wass-agi, ad nwali diɣen tiseddarin nniḍen i d-iqqaren deg wawal n Sidi Ṛebbi di Jean 8, verset 36: Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Yuḥenna 8:36. Ma yella d Mmi-s i wen-d-yefkan tilelli, ad tilim s tidet d ilelliyen. Alléluia. Yuḥenna 8:36: فإن حرركم الابن فبالحقيقة تكونون أحرار، فبالحقيقة تكونون أحرار. D Illu Sidi Ṛebbi i yettserriḥen, d Yasuɛ Lmasiḥ akka i yettserriḥen, yenna-ak: Usiɣ-d i wakken ad fkeɣ i imerhan tilelli, i wid yettwarzen, ceux qui sont akka enchaînés, akka ils ont des chaînes, akka le péché, ay atmaten, nous enchaîne, tikwal ddnub akka d win i ɣ-ittcuddun, akka yettenchaîne-aɣ, nettuɣal d aklan neɣ des esclaves du péché. Donc Sidi Ṛebbi yettserriḥ, yebɣa ad nesɛu tilelli. D acu i d lmeɛna n tlelli-agi? Tilelli mačči ad nexdem ayen nebɣa. Akka, tilelli, ay atmaten taysetmatin, lmeɛna-ines mačči ad xedmeɣ ayen bɣiɣ, mačči ayen yellan kan ilaq ad t-xedmeɣ. Llant leḥwayeǧ, lumuṛ, akka yeffɣen lebɣi n Sidi Ṛebbi, ur d-yewwi ara ad tent-nexdem. Mačči lmeɛna-ines ma yella d ilelliyen, ad nexdem kan akken nebɣa. Akka, tikwal, ay atmaten, la liberté tettawi-d akka, la liberté, ay atmaten, tikwal tanefsit-agi neɣ le désir de la chair. La chair, ay atmaten taysetmatin, lǧessa-agi tettmenni ad texdem lumuṛ, txeddem lumuṛ akka icemten, neɣ lǧessa-agi, elle fait des désirs akka contraires à celle de l'esprit, akka ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yebɣa ad nidir dans la sainteté, meɛna la chair-agi tettawi-yaɣ, tjebbed-aɣ ɣer wayen n diri, ay atmaten taysetmatin. Donc Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad nettwarez akka s ddnub, neɣ ad nettwarez akka s ccehwa-nneɣ. Ur ilaq ara ad teḥkem fell-aneɣ tnefsit-nneɣ neɣ ccehwa-nneɣ akteṛ akka, ad nili nettwarez, nettwacudd akka s tudert-nneɣ. Ur ilaq ara ad tili d tin d tudert yettwarzen akka s ssnasel n weɛdaw. Agellid igelliden i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella neǧǧa-t di tudert-nneɣ, di lḥayat-nneɣ, ma neǧǧa-s i Sidi Ṛebbi ad ixdem lebɣi-ines di tudert-nneɣ, mebla ccek ad t-nessefṛeḥ, mebla ccek akka ad nuɣal d ilelliyen. Netta ad aɣ-iserreḥ, netta ad aɣ-iɛawen akka. Ur ilaq ara ad nili, ilaq le moi-nni, neɣ ayen mi neqqar nekk iman-iw, l'égoïsme-nni deg-neɣ, xaṭer yella ayen mi neqqar l'égoïsme, ay atmaten taysetmatin, tikwal amdan yettɛaraḍ ad yili égoïste, ad yettxemmim kan iman-is, ad yettxemmim i ccehwa-ines. Donc, ilaq ad neǧǧ iman-nneɣ, ay atmaten taysetmatin, ur ilaq ara ad nettḥessis i wayen yellan d la chair, neɣ i l'égoïsme, neɣ i yiman-nneɣ s waṭas. Axaṭer annect-agi, ay atmaten, ma tettḥessiseḍ ad tiliḍ égoïste, ad txemmimeḍ kan iman-ik, ad txemmimeḍ kan i lǧessa-inek, ad tidireḍ i ccehwa-inek, ad tidireḍ i lǧessa-inek. Donc, ad tuɣaleḍ c'est un esclave du péché. Ma tuɣaleḍ un esclave du péché, donc ad tuɣaleḍ l'esclave de Satan, neɣ ad tuɣaleḍ d akli n cciṭan. Akli n ddnub. D akli n ddnub. Dawed acu s-yenna? Yenna-yas Dawed, tu as libéré mon cœur. Yenna-yas, ay Ameɣlal, a Sidi Ṛebbi, tekkseḍ akka, terriḍ ul-iw d ilelli. Ṛebbi yebɣa, ay atmaten taysetmatin, ad yerr ulawen-nneɣ akka d ilelliyen. Deg wacu? Si leḥsed, seg wayen icemten, si lkeṛh, akka, ad ɣ-ifk tilelli, ad ɣ-ifk aserreḥ. Ahat izmer ad tettwarzeḍ s lkeṛh, ahat izmer ad tettwarzeḍ akka s ddnub, ahat tettwarzeḍ, peu importe akken yella ddnub di tudert-ik, neɣ ul-ik akka yella lkeṛh, neɣ yella lɣecc, neɣ yella lqella n ssmaḥ, tigi akk d leṣnaf n ddnub, ay atmaten. Le péché yettwarzu, yettcuddu amdan akkagi, Ṛebbi yebɣa ad ɣ-ifk tilelli. Yenna-yas diɣen, d acu d le signe de la liberté, je cours dans la voie de tes commandements. D acu s-yenna Zabur-nni d-neɣra amezwaru-nni, yenna-yas ttazzaleɣ ar lewṣayat-inek. Ilaq ad nazzel, ay atmaten taysetmatin, ar lewṣayat n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad naɣ awal i Sidi Ṛebbi. Mi ara taɣeḍ awal n Sidi Ṛebbi, yenna-yak la parole de, yenna-yak awal n Sidi Ṛebbi d acu ixeddem, ittmuddu tilelli. Akka, la parole de Dieu qui libère. Akka, mi ara tettazzaleḍ ar lebɣi n Sidi Ṛebbi, mi ara tettazzaleḍ ar wawal n Sidi Ṛebbi, d winna ara k-ifken aserreḥ, tilelli. Je cours dans la voie de tes commandements. Donc, la liberté n tidet, mačči am ara telḥuḍ s tnefsit-inek, neɣ ad telḥuḍ s ccehwa-inek, meɛna ad telḥuḍ s lebɣi n waniwa, mačči s lebɣi-inek akken tebɣiḍ, meɛna akken yebɣa Sidi Ṛebbi. Selon la volonté de Dieu. Donc, ilaq ad yili d wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi, ad nettẓalla i wakken ad nettazzal dima, on va inspirer akka, ad nettazzal i wakken ad nexdem lebɣi n Sidi Ṛebbi, mačči d lebɣi-nneɣ nekkni, neɣ ayen tebɣa lǧessa-nneɣ, ay atmaten taysetmatin. Donc, bɣiɣ ad neẓẓal, ay atmaten, ad s-nini a Sidi Ṛebbi, d kečč akka i ɣ-d-ifkan tilelli-agi. Tilelli-agi i ɣ-d-ifka Yasuɛ Lmasiḥ, ixelleṣ fell-aneɣ, ay atmaten taysetmatin, ixelleṣ ssuma d taqerḥant neɣ ssuma ɣlayen ɣef ṣṣalib. Ur d-yewwi ara ad nexdem s tlelli-agi i ɣ-d-ifka akka Sidi Ṛebbi, yerra-yaɣ d ilelliyen, akka, meɛna-s mi ara qebleɣ Yasuɛ Lmasiḥ, meɛna-s ad d-yili, ad d-ikcem Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi deg-i, ad iyi-iserreḥ seg ddnub-iw, seg wayen akk icemten, ad azzleɣ akka, ad xedmeɣ lebɣi-s, ad t-sferḥeɣ, ad uɣaleɣ d anelmad-ines. Ayennat-nni, ay atmaten taysetmatin, tilelli-agi-nni, tzemreḍ ad tt-tidireḍ, tzemreḍ, akka, bɣiɣ ad neẓẓal, ay atmaten taysetmatin, ad s-nini, vraiment, bɣiɣ akka ad ɛerḍeɣ tilelli-agi-inek, bɣiɣ akka ur stehzayeɣ ara, ur xeddmeɣ ara akka s tlelli i d-tefkiḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ, ayen bɣiɣ, meɛna d lebɣi-k, a Sidi Ṛebbi, ara xedmeɣ, ad k-sferḥeɣ. Akka, bɣiɣ ad nili, ad nekcem akka tẓallit, akka s imeslayen-agi, a Sidi Ṛebbi, vraiment, ur ttaǧǧa ara ad xedmeɣ lebɣi-inu, meɛna lebɣi-inek keččini, a Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad neẓẓal dans la direction-agi, i wakken ad nessefreḥ Sidi Ṛebbi, i wakken mačči d lebɣi-nneɣ ara nexdem, mačči d lebɣi n tnefsit-nneɣ, meɛna d lebɣi n Sidi Ṛebbi, wa t-nessefreḥ akka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad aɣ-ibeddel Sidi Ṛebbi, ad ibeddel tudert-nneɣ, ad neṭṭaxer i wayen icemten, i wayen yellan d ddnub, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia, Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt, a Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer Sidi Ṛebbi, ta parole, Sidi Ṛebbi, qui nous libère, Sidi Ṛebbi, tanemmirt imi n lexlaṣ, txellṣeḍ ssuma ɣlayen d tameqqrant, a Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef yal yiwen gar-aneɣ, ɣef yal win d gma d wetma i d-yettmaqalen, Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ ssuma ɣlayen i d aɣ-d-tefdiḍ ɣef ṣṣalib, a Yasuɛ Lmasiḥ. Efk-aɣ a Baba Ṛebbi ɛzizen ad nili d wid ad nḥerz a Sidi Ṛebbi, ad nḥerz, ad neṭṭef di la promesse-agi-inek a Sidi Ṛebbi, ad nḥerz awal-ik, ad nḥerz lewṣayat-inek, ur nxeddem ara lebɣi n tnefsit-nneɣ, ur nleḥḥu ara di tudert n ddnub, meɛna ad nleḥḥu dans la sainteté. A Sidi Ṛebbi, ur nettili ara d aklan n ddnub, ur nettili ara d wid yettwacudden, yettwarzen s ssnasel n ddnub, ama d lkeṛh, ama d ayen icemten, d leḥsed, d wayen akk n diri, a Sidi Ṛebbi, neɣ d ddnub, neɣ d zzna, neɣ d akken yebɣu yili ddnub di tudert-nneɣ, di lḥayat-nneɣ. Mais a Baba Ṛebbi, nebɣa ad tefkeḍ tilelli, ad tefkeḍ tilelli tameddit-agi i kra n terwiḥt, a Baba Ṛebbi, yeɛyan, i kra n terwiḥt yettwacudden, yettwarzen tameddit-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad tefkeḍ tilelli i warraw-ik, i ugdud-ik. Nebɣa a Baba Ṛebbi ɛzizen ad k-nessefṛeḥ, nebɣa ad nexdem lebɣi-inek, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, ceggeɛ-d awal-ik tameddit-agi, awal-ik ad aɣ-issazdeg, awal-ik ad aɣ-iṣfu, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, d win i ɣ-iṣfun, d widak i ɣ-issizdigen. Issired-aɣ ad nimlul tameddit-agi, ay Ameɣlal, akken i k-yenna Dawed, ssired-iyi am udfel, ssired-iyi ad ṣfuɣ am udfel, ay Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, rriɣ-n tudert-iw gar ifassen-ik tameddit-agi. A Baba Ṛebbi, bɣiɣ ad k-sferḥeɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ lebɣi-inek, mačči lebɣi n lǧessa-inu, mačči d lebɣi n ccehwat-inu. Je veux te plaire, Seigneur. Je veux faire ta volonté, Seigneur. Seigneur, aide-moi à être sanctifié, Seigneur, à être dans ta voie. Ɛiwen-iyi i wakken ad iliɣ dans la sainteté, Sidi Ṛebbi, ad dduɣ di lebɣi-inek, ad dduɣ di lewṣayat-inek, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wexxer-iyi akk ɣef wayen icemten d wayen n diri, ay Ameɣlal. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. A Baba Ṛebbi, ssazdeg agdud-ik i d-ittmaqalen di tmeddit-agi, a Baba Ṛebbi, afus-ik anezmar ɣef yal gma d wetma, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Tefkiḍ-aɣ tilelli, nella zik nettwarez, nettwacudd si ddnub, mi ass-agi tesserḥeḍ-aɣ, a Yasuɛ Lmasiḥ, imi terziḍ-d ɣer tudert-nneɣ, tefkiḍ-aɣ tilelli. Efk-aɣ a Baba Ṛebbi di tlelli-agi, ur nxeddem ara ayen nebɣa, ma nexdem lebɣi-inek. Que ta volonté soit faite dans les cieux. Akken k-yenna di tẓallit, xdem lebɣi-k di tudert-nneɣ. Lebɣi-k ad yeḍru di lqaɛa akken i d-yeḍra deg yigenwan. A Yasuɛ Lmasiḥ, nebɣa d lebɣi-k ara yeḍrun di tudert-nneɣ, di lḥayat-nneɣ. A Yasuɛ Lmasiḥ, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. La volonté de Dieu. Alléluia. Ssefṛeḥ Sidi Ṛebbi, a gma, a wetma, ini-ak Sidi Ṛebbi ttɛuzzuɣ, Sidi Ṛebbi ttɛuzzu, j'honore ceux qui m'honorent. Akka ttɛuzzuɣ wid i yi-ttɛuzzun. Ma tettɛuzzuḍ Sidi Ṛebbi, ma tettqadareḍ lewṣayat-ines, ma tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi, ilaq ad txedmeḍ lebɣi-ines, ilaq ad tessferḥeḍ, a gma, a wetma. Alléluia. Bɣiɣ ad neẓẓal akka ɣef l'église, la situation de l'église di tmurt-nneɣ. Ad neẓẓal ɣef vraiment la sainteté, tezdeg ɣef ugdud n Sidi Ṛebbi. Akka umneɣ belli ma yella d tasarut, ma yella yal amasiḥi zeddig, ma yella amasiḥi yefka-d cchada yellan, igerrez tudert-is, mebla ccek ad yili d lefnar, ad yili d tafat, akka anda yebɣu yili, mebla ccek ad d-ijbed imdanen ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-ijbed imdanen i wakken ad qeblen ula d nutni Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad neẓẓal akka ɣef ugdud n Sidi Ṛebbi di tmurt-nneɣ, ad neẓẓal ɣef l'église akka, vraiment, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, ad ibarek akka l'église di tmurt-nneɣ, agdud n Sidi Ṛebbi. Alléluia. A Baba Ṛebbi ḥnin, rran a Baba Ṛebbi ḥnin tamezdayt a Baba Ṛebbi n tmurt-nneɣ gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. Alléluia, alléluia. Merci Seigneur. Wakken ad tessizdigeḍ a Baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia. Ulawen a Baba Ṛebbi ḥnin n yemdanen a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi di leɛnaya-k qeddes a Baba Ṛebbi ḥnin. Sqeddes a Baba Ṛebbi arraw-ik a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, efk-d a Baba Ṛebbi abeddel, a Baba Ṛebbi, warraw-ik d yessi-k, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ ul, a Baba Ṛebbi, n ttuba, a Baba Ṛebbi, wakken ad ntub, a Baba Ṛebbi, ar lǧiha-k, a Baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia. A Baba Ṛebbi, semmeḥ-aɣ, a Baba Ṛebbi, semmeḥ i wegdud-ik, a Baba Ṛebbi, anda yeɣleḍ, anda yecceḍ ɣer lǧiha-k, a Baba Ṛebbi. Alléluia. A Baba Ṛebbi, semmeḥ-aneɣ, a Baba Ṛebbi, anda ur nexdim ara lebɣi-inek, a Baba Ṛebbi ḥnin. Anda nessexṣer, a Baba Ṛebbi, ɣer lǧiha-k, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, sizdeg ulawen-nneɣ, sizdeg ixemmimen. ixemmimen-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi, beddel-aneɣ, a Baba Ṛebbi, beddel tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, sqeddes, a Baba Ṛebbi, arraw-ik. Alléluia, alléluia, alléluia. Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, nettẓalla, a Baba Ṛebbi, ɣef tmezdayt daɣen, a Baba Ṛebbi ḥnin. Iwakken, a Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara tt-ibarken, a Baba Ṛebbi ḥnin. Kečč, a Baba Ṛebbi, ara yeldin tiwwura-inek, a Baba Ṛebbi, ɣer lǧiha n watmaten d teysetmatin, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ldi tiwwura-inek, a Baba Ṛebbi. Ldi, a Baba Ṛebbi, timezdayt-inek, a Baba Ṛebbi, n tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, tiwwura iɣelqen, a Baba Ṛebbi ḥnin. Neɣ ayen akk, a Baba Ṛebbi, i iqerɛen, a Baba Ṛebbi, ɣef uftaḥ n tmezdayt, a Baba Ṛebbi ḥnin, nugi-t s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef tmezdayt-inek, a Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef ugdud-inek, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, efk-d abeddel, a Baba Ṛebbi, i wulawen-nneɣ, i yixemmimen-nneɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, semmeḥ-aneɣ anda necceḍ, anda neɣleḍ ɣer lǧiha-k, a Baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia. Di 2 Chroniques 7:14, ḥemmleɣ tiseddarin-agi, yenna-k: Si mon peuple en qui est invoqué mon nom cherche ma face et s'il se détourne de ses mauvaises choses, yenna-k, je le bénirai et je guérirai son pays. Yenna-k, ma yella agdud-iw, win fi d-yebder yisem-iw, iẓul, yenna-k, iɛenna ɣer ɣur-i, yezzi-d udem-is ɣer ɣur-i, yenna-k, yettaxer i lecɣal-is n diri, yenna-k, ad s-d-jawbeɣ deg yigenwan, wa ad sseḥluɣ tamurt-is. Akka umneɣ belli akka neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi ad yesseḥlu tamurt-nneɣ, akka s-in Sidi Ṛebbi ɛfu-yaɣ, ɛfu i ugdud azzayri anda ur k-yessefreḥ ara, anda ur yexdim ara lebɣi-inek. A Baba Ṛebbi, akka i d-nnan, a Baba Ṛebbi ɛzizen, lemmer agdud-iw ad d-yezzi tamuɣli-s ar ɣur-i, Sidi Ṛebbi, nebɣa, a Baba Ṛebbi, ad nezzi tamuɣli-nneɣ ar ɣur-k, ad tsemḥeḍ i ugdud azzayri, a Sidi Ṛebbi, ɣef yiseflawen, ɣef, Sidi Ṛebbi, ɣef wayen akk yexdem, Sidi Ṛebbi, imi ur k-yessefraḥ ara, imi, a Baba Ṛebbi, ur yexdim ara lebɣi-inek, a Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef ugdud azzayri, i wakken d kečč ara t-ibeddlen, d kečč ara ibeddlen lɛeqliya-ines, i wakken ṛṛuḥ n ddin, ṛṛuḥ n zzyara, akk ayen icemten, a Sidi Ṛebbi, ad yeffeɣ di tmurt-nneɣ, ayen yellan d deɛwessu, ayen yellan akk mačči d lebɣi-k, a Baba Ṛebbi, ama f ligliz-inek, ama f ugdud-ik, d taẓallit-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ad yuɣal ugdud-ik ar ɣur-k, ad yuɣal, Sidi Ṛebbi, ugdud azzayri ad inadi udem-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, tafat n Lmasiḥ ad tcerq ɣef tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yekksen ddeɛwessu, d kečč ara yekksen ṭṭlam, tidderɣelt, igurzen, imdanen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara d-yerren, a Baba Ṛebbi, leslak i yimdanen di tmurt-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, di rebɛa tɣemmar di tmurt-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ad d-tzureḍ akk, a Sidi Ṛebbi, iḥricen di tmurt-nneɣ. Twalaḍ, a Baba Ṛebbi, tamurt-nneɣ tenṭer, teḥwaǧ-ik, teḥwaǧ-ik ligliz, teḥwaǧ-ik tmurt-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, seḥlu, a Baba Ṛebbi, tamurt-nneɣ, ldi-d tiwwura, i wakken leknuz n igenwan-inek, i wakken lbarakat-inek, a Baba Ṛebbi, ad d-tesweḍ tamurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ad tbeddel. Sidi Ṛebbi, ad d-tas lehna, ad d-tili tawant, ad d-yili lxir, ad yekkes, a Baba Ṛebbi, lmeḥyaf, ad yekkes, a Baba Ṛebbi, lbaṭel, a Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ akk, a Baba Ṛebbi, ad terẓeḍ tizemmar n ṭṭlam icudden tamurt-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, wid akk yessefsaden, wid akk, Sidi Ṛebbi, llan sɛan blocage i tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, wexxer-iten, awi-d irgazen yeṣfan, awi-d tilawin yeṣfan, wid i k-yettaggaden, wid i k-iḥemmlen, wid ixeddmen lebɣi-inek, a Baba Ṛebbi ɛzizen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, i k-neẓẓul, au nom du Seigneur Jésus. Amin. Alléluia, alléluia, alléluia. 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 Donc, bɣiɣ kan nẓal kra les sujets de prière i ɣ-d-fkan taysetmatin d waytmaten. Donc, ttarun-aɣ-id waytmaten, ceggɛen-aɣ-id, ssawalen-d, aṭas i d-issawalen. Donc, demandin des sujets de prière. Donc, bɣiɣ ad nẓal ɣef wetma-tneɣ Lila Ḥelfawi. Donc, nekk ẓẓallet-d ɣef urgaz-iw, akka yehlek. Ad nẓal aussi diɣen fell-as, wakken ad s-d-ildi tiwwura, akka, parce que d argaz-is di lɣerba i yella. Donc, txeddem les démarches i wakken vraiment ad yili regroupement familial di twacult-agi. Yuɛer ay atmaten tiyessetmatin ma yili argaz di lɣerba, neɣ yetɣerreb, tawacult-ines yeǧǧa-tt-in di tmurt. Donc, d lebɣi n Sidi Ṛebbi wakken ad teddakel twacult. Nẓul akka ɣef yiwen akka-gini, c'est le même problème. Yesɛa ugur akka tawacult-ines, netta di lɣerba. Sidi Ṛebbi iger-d afus-is, teddukel twacult. Umneɣ belli yezmer Sidi Ṛebbi ad yesdakkel tawacult-agi. Amin. Ad nẓal ɣef wetma-tneɣ Lila. Sidi Ṛebbi, nerra-k-tt-in gar ifassen-ik, weltma-tneɣ Layla, Sidi Ṛebbi, akked wergaz-is, a baba Ṛebbi, i ihelken. Tazwara, a baba Ṛebbi, ad k-in-neẓẓal ɣef ṣṣeḥḥa n wergaz-is, a baba Ṛebbi, kečč i yeẓran ugur i yettidir wergaz-agi-ines, a Sidi Ṛebbi, newwi aṭṭan-is, newwi lehlak-is, a baba Ṛebbi, gar ifassen-ik. D Ameɣlal, a baba Ṛebbi ɛzizen, newwi-t-in ar lɛerc n nniɛma-inek, ar gar ifassen-ik, a baba Ṛebbi, newwi aṭṭan-ines. A Yasuɛ Lmasiḥ, ad teddmeḍ lqerḥ-is, ad teddmeḍ lehlak-is tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a baba Ṛebbi, ad t-id-tzureḍ, wakken afus-ik anezmar ad t-tennaleḍ, a Sidi Ṛebbi, afus-ik anezmar ad t-innal, ad tḥuneḍ, a baba Ṛebbi, ɣef wergaz-agi, ad t-tesseḥluḍ. Sidi Ṛebbi, diɣen ad d-telliḍ tiwwura i weltma-tneɣ Layla, Sidi Ṛebbi, seg Uqbu, baba Ṛebbi, i yettraǧun, Sidi Ṛebbi, vraiment tebɣa ad teddakel, d wagi d lebɣi-s, tebɣa, baba Ṛebbi, teɛya di la situation-agi, baba Ṛebbi, d kečč ara d-igren afus-ik, ay Ameɣlal, i wakken ad tessferḥeḍ, i wakken ad tezdiḍ tawacult-agi tikkelt nniḍen, a baba Ṛebbi, ad tessishleḍ lumuṛ di twacult-agi, i wakken ad teddakel, i wakken, a baba Ṛebbi, ad ferḥen akken, i wakken lɛilaqa-nsen ad tennerni, ad teǧǧuǧǧeg. Akken ttẓallaɣ i wakken tiwwura, a baba Ṛebbi, iɣelqen, ad d-ldint, a Sidi Ṛebbi, ldi-d tiwwura ɣef tmeṭṭut-agi, d twacult-agi, i wakken ad teddakel, i wakken, a baba Ṛebbi, ad tezdiḍ tawacult-agi deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia. C'est le même problème i tesɛa daɣen une sœur, daɣ tessawel-aɣ-id, donc, isem-is Rachel Esther, donc, son mari daɣen argaz-is yella di Canada, donc, tameṭṭut-is d warraw-nsen, donc, apparemment nettat tameṭṭut-is tesɛa, rran-as-id, mais arraw-nsen mazal les démarches. Donc, ad neẓẓal i wakken daɣen Sidi Ṛebbi ad yezdi tawacult-agi, ad tt-regroupi, i wakken daɣen ad ddaklen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, ad k-in-nawi, a baba Ṛebbi, Nasima, Sidi Ṛebbi, Rachel Esther, Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, a baba Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef tmeṭṭut-agi, ɣef wergaz-is, a baba Ṛebbi, ɣef la situation-nsen. Twalaḍ, a baba Ṛebbi, mfaraqen, Sidi Ṛebbi, yiwen di lɣerba, tawacult di tmurt. Neẓẓul-ak-in deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken tiwwura iɣelqen, i wakken d kečč ara yezdin, a baba Ṛebbi, tawacult-agi, i wakken ad teddakel, i wakken, a baba Ṛebbi, ad sen-d-telliḍ tiwwura, ad tessishleḍ ama d lekwaɣeḍ, ama d le regroupement-agi familial, Sidi Ṛebbi, di twacult-agi, i wakken ad ten-tezdiḍ, i wakken ad ddaklen, i wakken ad ferḥen, i wakken ad tezdiḍ leḥmala-nsen, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ldi tiwwura zdat-sen, ama d lekwaɣeḍ, ama d ayen yellan d acqarri, d ugur, a baba Ṛebbi, ttmagaren zdat-sen. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara sen-d-ildin tiwwura, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Barek, a baba Ṛebbi, argaz-is, barek i yellan di Canada, Sidi Ṛebbi, barek la situation-ines financière. Ssuturen i wakken ad sen-d-telliḍ tiwwura i twacult-agi, ad ten-tesferḥeḍ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Donc, bɣiɣ ad nẓall aussi daɣen, une sœur, donc, bɣiɣ ad nẓall, c'est une occasion, ad nẓall ɣef taysetmatin yewwḍen leɛmer ur zwiǧent ara, parce que tura i ɣ-d-yewwet weltma-tneɣ Nisa, donc, tessutur taẓallit ɣef zzwaǧ-is. Ad nẓall ɣef Farida aussi daɣen i yesɛan ugur-agi daɣen aussi, wwḍent taysetmatin leɛmer, aṭas daɣ n waytmaten i yewwḍen leɛmer ur zwiǧen ara, ttqelliben, ttnadin, akka Sidi Ṛebbi ad sen-d-ildi tiwwura, vraiment Sidi Ṛebbi ad ten-yessefreḥ, akka kra n wid yellan d les célibataires, ad sen-d-irzeq Sidi Ṛebbi lebɣi, ad sen-d-iddu di lebɣi, ad ten-yessefreḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Nerra-n a baba Ṛebbi ḥnin, weltma-tneɣ Nisa akked weltma-tneɣ Farida, a baba Ṛebbi, gar ifassen-ik, a baba Ṛebbi ḥnin. A baba Ṛebbi, d kečč i yeẓran lmuḥwaǧat-nsent, a baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia, alléluia. A baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ad nessutren, a baba Ṛebbi, ar ɣur-k, i wakken ad ten-tbarkeḍ, a baba Ṛebbi ḥnin. I wakken ad sent-id-tmuddeḍ, a baba Ṛebbi ḥnin, irgazen, a baba Ṛebbi, i sent-ilaqen, a baba Ṛebbi. Sferḥ-tent-id, ay Ameɣlal. A baba Ṛebbi, kečč i yessefraḥen, a baba Ṛebbi, ad nessutren i wakken ad tesferḥeḍ ulawen-nsent, a baba Ṛebbi ḥnin. A baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, tenniḍ-d ayen ara tessutrem s yisem-iw, a wen-d-ittunefk. A baba Ṛebbi, nekkni nessutur-n s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a baba Ṛebbi. I wakken ad d-terreḍ lmuḥwaǧat, a baba Ṛebbi, n weltma-tneɣ Nisa, a baba Ṛebbi, akked Farida, a baba Ṛebbi ḥnin. Akked daɣen d atmaten, a baba Ṛebbi, i yellan, a baba Ṛebbi, bɣan ad zewǧen, neɣ taysetmatin, a baba Ṛebbi ḥnin, i yellan célibataires, uḥwaǧent daɣen i wakken ad d-afent amdan i s ara cerkent tudert-nsent, a baba Ṛebbi ḥnin. A baba Ṛebbi, d kečč, a baba Ṛebbi, ara d-ildin tawwurt, kečč i d-itteldin tiwwura, a baba Ṛebbi ḥnin. A baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, Ttxil-k, efk-asent-id a Baba Ṛebbi irgazen a Baba Ṛebbi sent-ilaqen a Baba Ṛebbi ḥnin. Irgazen ara yilin ɛla ḥsab n wul-ik a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi di leɛnaya-k barek-itent, barek tudert-nsent a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba Ṛebbi kkes-asent lexṣaṣ-agi a Baba Ṛebbi i sɛant deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Halleluya, halleluya. Ṛebbi d win d-ittnubun, d win d-, il faut pas se désespérer, aytmaten taysetmatin, Ṛebbi il est capable, Ṛebbi-nneɣ d anezmar, d taẓallit kan i ilaq ad neẓẓal. Bɣiɣ ad neẓẓal diɣen aussi tameddit-agi ɣef les couples, diɣen aṭas, ma kan neẓẓal ɣef weltma-tneɣ Sabrina, donc i d-ifkan un sujet de prière d wergaz-is ɣef le couple-nsen, i wakken Sidi Ṛebbi ad ttidiren tiswiɛin iweɛṛen, akka vraiment Sidi Ṛebbi ad ibarek le couple-nsen, i wakken ad zdin, i wakken leḥmala ad d-tuɣal gar-asen, ayen yebɣa yettɛaraḍ uɛdaw ad d-ixdem uguren zdat-sen. Akka neẓẓal ɣef les couples yellan en difficulté. A Baba Ṛebbi, barek-in Sabrina, Sidi Ṛebbi, akked wergaz-is, a Baba Ṛebbi ɛzizen, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ɣef tmeṭṭut-agi, Sidi Ṛebbi, d wergaz-is, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k ur ttaǧǧa ara akk tiyita n uɛdaw daxel n twacult-agi. Ẓẓulleɣ-ak-in, a Sidi Ṛebbi, ɣef wuguren i d-ttidiren. Ẓẓulleɣ-ak-in, a Sidi Ṛebbi, ɣef wergaz-is, a Baba Ṛebbi, ur numin ara, a Sidi Ṛebbi, ad t-tennaleḍ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, a Sidi Ṛebbi, ad d-tesseknuḍ la crainte, Sidi Ṛebbi, tugdi deg wulawen-nsen, a Sidi Ṛebbi, ad myanzen, ad mqadaren, ad msamaḥen, a Sidi Ṛebbi, ma yella lɣecc neɣ yella lkeṛh, lqella n ssmaḥ daxel n twacult-agi, a Sidi Ṛebbi, ad tarreẓ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, zdi lxawa-nsen, zdi leḥmaya-nsen, a Sidi Ṛebbi, le couple-agi, wwiɣ-ten-in gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara aɛdaw ad ifreq, ur ttaǧǧa ara aɛdaw ad d-ikcem gar-asen, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Neẓẓul-ak-in idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d lemneɛ, ad ilin d tawaṣra ɣef zzwaǧ-nsen, ɣef lɛilaqa-nsen, a Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ ama d axeddim-ines, a Sidi Ṛebbi, ama d l'accident-agi texdem, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara d-ileddin tiwwura, a Baba Ṛebbi, tenniḍ-d ma yella tellam ɛla ḥsab n wul-iw, a Sidi Ṛebbi, tenniḍ-d ad d-seknuɣ ul n yiɛdawen-nwen, ma yella tellam ɛla ḥsab n lebɣi-w, a Sidi Ṛebbi, di lebɣi-inek, a Baba Ṛebbi ɛzizen, umneɣ belli ad d-teldiḍ tiwwura, ad tesferḥeḍ, a Baba Ṛebbi, weltma-tneɣ, ad tbarkeḍ, a Baba Ṛebbi, les projets-ines, ad tbarkeḍ, a Baba Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, lɛilaqa-ines, ad tbarkeḍ, a Sidi Ṛebbi ḥnin, tudert-is, lḥayat-ines, ṣṣeḥḥa-ines, a Sidi Ṛebbi, au nom du Seigneur Jésus, wwiɣ-tt-in gar ifassen-ik, wwiɣ-am tawacult-ines, a Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Donc, Karim diɣen aussi Ḥabi, yefka-d, yenna-k, je souffre des angoisses. Akka, donc, yesɛa des angoisses timeqqranin. Ad nẓall ɣef wid yesɛan des angoisses. Akka, ma yella tettwaliḍ-d akka di lewqat-agi, tetqellqeḍ neɣ tesɛiḍ une angoisse, ad nẓall fell-ak. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Karim, a Sidi Ṛebbi, Ḥabi, yesɛan des angoisses, yettsufri, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef wergaz-agi. Iwakken d kečč ara s-ikksen atqelleq, d kečč ara s-ikksen akk les angoisses-agi, neɣ atqelleq-agi i yesɛa, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, efk-as lehna daxel n terwiḥt-is, ad tethedden terwiḥt-is, a Sidi Ṛebbi, ayen yellan d aɣbel, ayen yellan d acqarri, efk-as ad d-yerr s lexbar d akken, a Sidi Ṛebbi, mačči d netta, meɛna tenniḍ-d, a Yasuɛ Lmasiḥ, awit-d akk tiɛekmin-nwen ẓẓayen, nekk i zemreɣ-asent, a Yasuɛ Lmasiḥ, azaglu-agi i iɛebba, neɣ l'angoisse-agi, neɣ taẓayt-agi yellan di tudert-is, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-ifken asteɛfu, kečč i d-yennan, a Yasuɛ Lmasiḥ, aset-d ar ɣur-i, a kunwi yeɛyan, iɛebban, nekkini a wen-fkeɣ asteɛfu, efk-as asteɛfu i wergaz-agi, kkes-as l'angoisse-ines, kkes-as, a Baba Ṛebbi, ayen yellan akk d l'angoisse ɣef aytmaten d taysetmatin yetqelliqen, yesɛan lxuf, yesɛan aɣbel, yesɛan uguren, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amin. Alléluia. Alléluia. Donc, tella yiwet weltma-tneɣ diɣ aussi, Kahina, yenna-k, tessuter-d taẓallit, yenna-k, donc, tehlek, yenna-k, ṣafi, am wayagi-nni, tɣil d abeḥri, yenna-k, après tugad d ayen nniḍen, yenna-k ugadeɣ d yir lehlak, neɣ confisi-d akka, tenna-k, ugadeɣ ad mmteɣ, donc, a weltma ur ttagad ara, akka, iqerr-it-id s yimi, ini-as ad idireɣ, ad ḥkuɣ i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, lehlak-agi i d-tettidireḍ, ad d-iger Sidi Ṛebbi afus-is. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in tameṭṭut-agi Kahina, a Sidi Ṛebbi, i yesɛan aɣbel, i yetqellqen, a Sidi Ṛebbi, ça fait un mois, d abeḥri, a Sidi Ṛebbi, ur teẓri ara, tenna-d ur ẓriɣ ara d acu n waṭṭan-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, twalaḍ, a Sidi Ṛebbi, aṭṭan-ines, lehlak-ines, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef tmeṭṭut-agi, a Baba Ṛebbi, kkes-as aɣilif, kkes-as lxuf, a Sidi Ṛebbi, akken d-yenna wawal-ik, ad idireɣ, u ad ḥkuɣ i lɛaḍima-inek, a Sidi Ṛebbi, ur tettmettat ara, meɛna ad tidir, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, wwiɣ lehlak-ines, wwiɣ aṭṭan-ines gar ifassen-ik, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara s-d-ifken, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ḥellu i tmeṭṭut-agi, a Sidi Ṛebbi, kkes-as aɣbel, i wakken ad teḥlu, i wakken ad tt-id-tennaleḍ, ad tt-id-tzureḍ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, seḥlu aṭṭan-ines, lehlak-ines. Au nom du Seigneur. Alléluia. Amin. Neẓẓal daɣen ɣef Zahra, donc tessuter-d taẓallit-nnek, sɛiɣ deg uxxam-nneɣ aṭas n les dépressifs. C'est sûr, ma yella mačči yiwen i ihelken, nek helken akk, donc d aytma-s, donc deg uxxam-nsen aṭas n les dépressifs i yellan, donc ad neẓẓal akka ɣef lehlak-agi, la dépression di twacult-agi, i wakken la malédiction-agi ad terreẓ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Baba Ṛebbi, wwiɣ-n, Baba Ṛebbi, tawacult-agi, iɛeggalen n twacult-agi i yellan dépressifs, Sidi Ṛebbi, d yessetma-s, d wayetma-s, Sidi Ṛebbi, di twacult-agi, Baba Ṛebbi, lehlak-nsen, Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ, ma yella kra, le pacte, ma yella kra, ddeɛwessu i xedmen lejdud n tmeṭṭut-agi, a Sidi Ṛebbi, yellan ddeɛwessu yellan daxel n twacult-agi, Baba Ṛebbi, rẓiɣ tameddit-agi akk tazmert-ines, rẓiɣ ddeɛwessu daxel n twacult-agi, a Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara d-ifken ḥellu, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara d-ifken, a Sidi Ṛebbi, tazmert-ik, a Sidi Ṛebbi, ɣef twacult-agi, ayen yellan d aṭṭan, ayen yellan d lehlak, ayen yellan d ddeɛwessu, ad iffeɣ tawacult-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, awi-d ḥellu, awi-d, a Baba Ṛebbi, tazmert-ik, a Sidi Ṛebbi. Ad tḥerrek, a Baba Ṛebbi, ɣef twacult-agi i yenɛettaben, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akka bɣiɣ ad d-nsel yiwen ccna, akka ccna ajdid i nexdem, akka sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal, u ad d-nuɣal ad neẓẓal, ad d-neṭṭef les sujets de prière nwen n waytmaten d teysetmatin s yisem. Sɛiɣ Ṛebbi aneblal. Sɛiɣ Ṛebbi aneblal. Sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal, sɛiɣ Ṛebbi aneblal, sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal, sɛiɣ Ṛebbi anezmar, Ameɣlal yezmer i kulci. Ay Illu-iw ameqqran, tamuɣli-w ar ɣur-k, ay aḥnin ay aneslak, d ttkal-iw fell-ak, asirem-iw ar ɣur-k, d kečč kan i d amsellek. Aql-iyi-n zdat-k, tarwiḥt-iw tessarem. Umneɣ nedheɣ yes-k, ay Illu-iw ay anezmar. Sɛiɣ Ṛebbi aneblal. Anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblal. Anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblal. Sɛiɣ Ṛebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Rebbi n zzman, Ameɣlal yezmer i kulci. Keččini d leɛmer-iw, ur tamagest ɣef waya. Fecleɣ kečč d lǧehd-iw, yid-k ma ad qqimeɣ. Dima trefdeḍ-iyi am lbaz i ttafgeɣ. Amecwar n tudert-iw, yid-k ad t-kemmleɣ. Ur deffir ur ttḥessiɣ, zdat-k ma ttmuquleɣ. Keččini d tazmert-iw, ay Illu acḥal i k-ḥemmleɣ. Sɛiɣ Rebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, sɛiɣ Rebbi Ameɣlal, sɛiɣ Rebbi aneblal, sɛiɣ Rebbi Ameɣlal, sɛiɣ Rebbi anezmar, Ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, sɛiɣ Rebbi Ameɣlal, sɛiɣ Rebbi aneblal, sɛiɣ Rebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Rebbi anezmar, d Ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, sɛiɣ Rebbi Ameɣlal, sɛiɣ Rebbi aneblal, sɛiɣ Rebbi Ameɣlal, sɛiɣ Rebbi anezmar, d Ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, sɛiɣ Rebbi Ameɣlal, sɛiɣ Rebbi aneblal, sɛiɣ Rebbi Ameɣlal. Sɛiɣ Rebbi anezmar, d Ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Rebbi aneblal, sɛiɣ Rebbi Ameɣlal, sɛiɣ Rebbi aneblal, sɛiɣ Rebbi Ameɣlal, sɛiɣ Rebbi anezmar, d Ameɣlal yezmer i kulci. Haleluya, haleluya, sɛiɣ Rebbi anezmar, akka nesɛa Rebbi aytmaten yezmer i kulci. Haleluya, haleluya, yezmer i kulci, aytmaten tiyessetmatin. Haleluya. Donc, ad neṭṭef des sujets de prière, aytmaten, taysetmatin, akka, c'est juste, donc, c'est une, donc, wid yesɛan akka zemren, yelha ad tpartajim, aytmaten, taysetmatin, partajit le live n wass-agi, iwakken aṭas ara yesfaydin akka, axaṭer ilaq ad teẓrem belli mi ara tpartajim, aṭas n waytmaten d taysetmatin i yesfaydayen di live n wass-agi-nni. Donc, ad nẓall iwakken Sidi Ṛebbi vraiment ad d-isers afus-is, akka ad neṭṭef les sujets de prière, akka, n waytmaten d taysetmatin, neṭṭef un temps, akka ad nẓall ɣef waytmaten akk i ɣ-d-yuran, akka ad nẓall fell-asen, neṭṭef un temps ilaqen, wakken ncafeɛ, akka tameddit-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, Dalila Slimani, yenna-k ẓẓallet-d ɣef yelli Meryem, terreẓ deg uḍar, akka, d taruẓi i tesɛa deg uḍar-is. Ad nẓall Ṛebbi ad s-d-ifk un rétablissement s lɛejlan s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Meryem, a Baba Ṛebbi, yelli-s n Dalila, actuellement i yellan terreẓ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, newwi taruẓi-agi iɣsan-is, a Sidi Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara tt-isseḥlun, d kečč ad s-d-ifken un rétablissement s lɛejlan. A Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ɣef teqcict-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, iwakken ur tesɛi ara lɛib, iwakken ur d-ittɣimi ara ccama. Mais a Sidi Ṛebbi, ad d-récupérer akk, a Sidi Ṛebbi, les facultés-ines physiques, a Sidi Ṛebbi, je bénis, a Baba Ṛebbi, tameṭṭut-agi neɣ yelli-s-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i yerrẓen di lewqat-agi. Akken ttẓallaɣ ɣef wid akk yesɛan les fractures, a Sidi Ṛebbi, akken tebɣu tili, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik di lewqat-agi. Nnal, a Baba Ṛebbi, aytmaten d taysetmatin yerrẓen, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara ileḥmen, a Sidi Ṛebbi, akk akka iɣsan, a Sidi Ṛebbi, n waytmaten d taysetmatin yerrẓen, ayen yellan d iɣes yerrẓen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad yeḥlu, ad teḥlu tmeṭṭut-agi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Donc, talwit, donc, azul fell-awen, Ṛebbi ad ken-ibarek. Je demande la prière pour ma famille. J'ai perdu mon frère de 57 ans, Ḥmed, ẓẓallet-d ɣef twacult-iw. Donc, tenna-k, donc, iruḥ-as, iruḥ gma-tsen, yemmut, donc, 57, certainement, ahat yesɛa dderya. Nẓall Ṛebbi ad iɛezzi. Akka d netta i yettɛezzin, akka tawacult-agi ad tt-iṣebber Sidi Ṛebbi, ad tt-iɛezzi. Alléluia. Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in, a Sidi Ṛebbi, tawacult n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi. Twalaḍ, a Sidi Ṛebbi, vraiment, ils ont perdu, a Sidi Ṛebbi, un très cher, a Sidi Ṛebbi, mmi d gma-s n wetma-tneɣ, newwi tawacult-agi nsen gar ifassen-ik i yettidiren lqerḥ ussan-agi, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef twacult-agi, ay Ameɣlal, ay Imɛezzi, d keččini, a Yasuɛ Lmasiḥ, ṛṛuḥ-ik, tenniḍ-d ad wen-d-ceggɛeɣ ṛṛuḥ-iw ad ken-iɛezzi, d ṛṛuḥ-ik i yettɛezzin, d ṛṛuḥ-ik i yettṣebbiren di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, ayen akka i sen-iṛuḥen, ayen akka, Sidi Ṛebbi, qu'ils ont perdu, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara sen-d-iɣermen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ten-iɛezzin, d kečč ara ten-iṣebbren di teswiɛt-agi, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi ɛzizen, efk-asen taɛziya sɣur-k, a Sidi Ṛebbi, un réconfort, lehna-inek, talwit-inek, a Sidi Ṛebbi, ɣef twacult-agi, di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, leḥzen-nsen, a Sidi Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara d-isersen afus-ik ɣef twacult-agi, deg lewqat-agi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, Hassina Zerman, donc, tenna-k, priez pour mes yeux, j'ai peur, j'ai perdu la vue, fatiguée, anémie. Donc, tesɛa l'anémie, donc, txuṣṣ deg yiẓri. Akka, vraiment, on va prier pour toi. Donc, apparemment, c'est héréditaire. Ma grand-mère avait le même problème et j'arrive à un âge où les yeux sont fatigués, besoin de vitamine D. On va prier pour toi, on va prier pour toi, notre sœur Hassina, que le Seigneur redonne, restaure tes yeux au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Nous brisons tout lien héréditaire dans ta vie, Seigneur. Seigneur, étends ta main pour toucher notre sœur Hassina Zerman, au nom du Seigneur Jésus. Tu es venu, Jésus, pour guérir les malades, ceux qui sont perdus, ceux qui sont dans le besoin, Seigneur. Je remets entre tes mains, je remets ses yeux Seigneur, vraiment de plus en plus, elle perd la vue. Seigneur, je remets entre tes mains ses yeux afin que tu puisses les toucher. Et je brise, Seigneur, tout héritage dans sa vie, tout héritage qui vient des parents, des grands-parents, Seigneur. Seigneur, je brise cette malédiction et je te prie, Seigneur, de toucher par ton Saint-Esprit, toucher ses yeux, de la restaurer, de recouvrir sa vue, Seigneur. Au nom du Seigneur Jésus, je bénis, a Baba Ṛebbi, Ḥasina, rriɣ-tt-in gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, nnal allen-is, nnal tudert-is di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, ayen yellan d aẓar akked leɛqed i tesɛa, a Sidi Ṛebbi, n twacult-agi, neɣ l'héritage, a Baba Ṛebbi, ad yerreẓ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, afin qu'elle peut, a Sidi Ṛebbi, ad d-tɛawed tudert-is, ad d-tɛawed la vue, ad d-yuɣal yeẓri, a Sidi Ṛebbi, nnal, a Baba Ṛebbi, dans ces moments, tu vas toucher ses yeux, touche ses yeux, au nom du Seigneur Jésus, sois guéri, sois touché par le Saint-Esprit. Tameddit-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, nous proclamons la guérison, nous proclamons ta puissance sur notre sœur Hassina. Au nom du Seigneur Jésus, tu vas restaurer sa santé, tu vas restaurer sa vue. Seigneur, je bénis, a Baba Ṛebbi, weltma-tneɣ, burek, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-ines. Je bénis sa santé au nom du Seigneur Jésus. Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, tenniḍ wid yetteklen, Sidi Ṛebbi, ɣef Umeɣlal, Sidi Ṛebbi, ttazzalen, ur ɛeggun ara, ad leḥḥun, ur feččlen ara. Sidi Ṛebbi, tenniḍ ad ten-refdeɣ am lbizan. A Baba Ṛebbi, err-as-d lǧehd n tlemẓit i weltma-tneɣ Ḥasina Zerman, au nom du Seigneur Jésus. Amen, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Donc, Augustin OZ, azul fell-awen, frères et sœurs, une prière pour toute ma famille, pour qu'ils soient avec nous et nous protéger. Akka, yessuter-d la protection sur sa famille, Ṛebbi ad yili di twacult-agi, ad ten-id-iẓur. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Augustin OZ, Sidi Ṛebbi, akka, Sidi Ṛebbi d-issutren taẓallit ɣef twacult-ines, a Baba Ṛebbi, nessutren la protection, nessutren, a Baba Ṛebbi, tiltin-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef twacult-agi, ayen yellan d la malédiction, ayen yellan d lehlakat, neɣ d lexṣaṣ, a Sidi Ṛebbi, di twacult-agi. Wwiɣ-tt-in gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, ẓur-d, a Baba Ṛebbi, gma-tneɣ, d twacult-ines, ama d imawlan-is, yessetma-s, d wayetma-s, Sidi Ṛebbi, nnal tawacult-agi, a Sidi Ṛebbi, wakken tiltin-ik ad tili, la présence-inek, a Sidi Ṛebbi, ad tili ɣef twacult-agi, ayen yellan d la malédiction, je brise toute malédiction dans cette famille, a Sidi Ṛebbi, rẓiɣ akk ddeɛwessu daxel n twacult-agi, ayen yellan d ṛṛuḥ n zzyara, ayen yellan d tizemmar n ṭṭlam d cciṭan daxel n twacult-agi, a Baba Ṛebbi, ad d-ikcem leslak, tawacult-agi ad tt-protégiḍ. Idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d lemḥarba, ad ilin d tawaṣra ɣef twacult n gma-tneɣ Augustin, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Donc, yenna-k Mhenna Ben Ḥemmuc, yenna-k ẓẓal-d ɣef mmi, yekcem di la débauche, di l'alcool. Akka nẓall ɣef, il est alcoolique, yenna-k yekcem mliḥ di la débauche. Akka Sidi Ṛebbi ad t-id-iẓur, akka am unemmit-nni iḍaɛen ad d-yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, akka. Sidi Ṛebbi, newwi mmi-s n gma-tneɣ, vraiment, Sidi Ṛebbi, qui est alcoolique, ikecmen dans la débauche, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, teččureḍ d ṛṛeḥma, tenniḍ ad ǧǧeɣ 99 wulli, tid-nni ur nḍiɛ ara, neɣ tid-nni ur yeɛriqen ara, ad nadiɣ ɣef tid iḍaɛen. A Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, xemmem-as-d un signe, xemmem-as-d licara i wergaz-agi. Awi-t, a Baba Ṛebbi, ɣer ttuba, skerh-as, a Sidi Ṛebbi, l'alcool, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, kkes-it-id di la débauche-agi, a Sidi Ṛebbi, yettidir, a Sidi Ṛebbi, ahat peut-être yesɛa lexṣaṣ, neɣ yettwali la solution, neɣ yettwali tifrat di l'alcool, ireggel, a Baba Ṛebbi, am akken il se réfugie, neɣ ireggel akka, yettwali taddarit-ines di l'alcool. A Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, nnal-it-id, ẓur-d tudert-is, lḥayat-is, ssekkes-it-id, a Sidi Ṛebbi, di la débauche-agi, di l'alcool. Akken ttẓallaɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef wid akk yesɛan arraw-nsen, neɣ yesɛan albaɛḍ, a Baba Ṛebbi, les alcooliques, ɣef aytmaten yellan alcooliques, yellan qui vit dans la débauche, qui sont vraiment, Sidi Ṛebbi, ttwacudden s l'alcool, ttwacudden akka s tissit, ama ur ǧǧin ara deg ṣṣurdi. ṣṣurdi-nsen, ur ǧǧin ara di ṣṣeḥḥa-nsen. Sidi Ṛebbi, ils ont abandonné leur foyer. Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef ṛṛuḥ-agi n l'alcool i yurzen taysetmatin d waytmaten, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, akken ttẓallaɣ ɣef kra n win yesɛan iciddi-agi n l'alcool, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, efk tilelli, efk tilelli i imerhan, efk tilelli i wid yettwarzen di l'alcool, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, l'esprit d'alcool, tu quittes maintenant au nom du Seigneur Jésus. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Serreḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. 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 Je désire bien, donc, igenni, je désire bien que vous priez sur mon neveu, Rafiq, ad d-yawi Ṛebbi deg ubrid iqeɛden, tanemmirt-nwen. Donc, ad nẓall ɣef Rafiq, akka, i wakken Sidi Ṛebbi ad t-yawi deg ubrid. Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef Baba Ṛebbi, ɣef uqcic-agi, akken yebɣu yili, d kečč i yessnen ul-is, d kečč i yeẓran liḥala-ines, teẓriḍ a Baba Ṛebbi anda yettidir, teẓriḍ amkan anda yella, teẓriḍ anda d-isselḥaq. A Yasuɛ Lmasiḥ, Baba Ṛebbi ɛzizen, nẓur-d ara aqcic-agi, i wakken a Baba Ṛebbi ur t-yettaker ara uɛdaw, i wakken a Baba Ṛebbi ad d-yuɣal ar ɣur-k, ad k-id-immager, ad k-yissin. A Baba Ṛebbi, ad d-nessuter i wakken d kečč ara iqeɛden tikli-ines, ma yella ur teqɛid ara, d kečč a Baba Ṛebbi ad t-yawin di leṣlaḥ, d kečč ad t-yawin a Baba Ṛebbi deg ubrid inek a Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken Baba Ṛebbi ad itbeɛ, Sidi Ṛebbi ad ittaxer akk i wayen icemten, a Baba Ṛebbi hder-as-id, meslay-as-id a Sidi Ṛebbi ɛzizen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Naṣer Inil, nekki Fouzia, Ṛebbi ad ken-ibarek, Yasuɛ, ẓallet-d pour toute ma famille. Donc, elle demande, notre sœur, tessuter taẓallit ɣef twacult-ines, on va prier pour ta famille. Akka ma yella tzewǧeḍ, ad nẓall ɣef urgaz-im, dderya-inem. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n Fouzia gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-n argaz-is, wwiɣ-n tawacult-is, wwiɣ-n arraw-nsen, Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yezdin tawacult-agi s leḥmala-inek, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d tawaṣra ɣef twacult-agi. Je bénis cette famille, je bénis leurs finances, leur santé. A Sidi Ṛebbi, ma llan lehlakat, d kečč ara yesseḥlun. Ma llan iɣeblan, a Baba Ṛebbi, d kečč ad d-yawin tifrat. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef twacult-agi, i wakken ad tili ddaw iferrawen-ik, i wakken ur tt-tettḥaza wacemma, i wakken ur tt-tettxaṣṣa wacemma. A Baba Ṛebbi, que ta bénédiction, que Sidi Ṛebbi, que ta protection, idammen-ik, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d lemneɛ i twacult-agi n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, burkeɣ, a Baba Ṛebbi, taxriḍt-nsen, burkeɣ ṣṣeḥḥa-nsen, burkeɣ tudert-nsen, burkeɣ les projets-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. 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 Tamaziɣt Rachel, je souhaite que ma famille et moi et celle de mon mari rencontrent le Seigneur. Donc, tessuter taẓallit ɣef twacult n wergaz-is akked twacult-ines. Akka, Sidi Ṛebbi, on va prier pour la famille n wetma-tneɣ akked twacult n wergaz-is. A Sidi Ṛebbi, ẓuleɣ-ak-in a Baba Ṛebbi ɣef twaculin, ama d Rachel, ama d argaz-is, a Sidi Ṛebbi, wid ur numin ara, imawlan-nsen, taysetmatin-nsen, d waytmaten-nsen. A Baba Ṛebbi, hder-asen-d di tirga, meslay-asen-d a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, xdem-d licara i yisaramen a Yasuɛ Lmasiḥ, kkes-iten-id di ddeɛwessu, kkes-iten-id di ṛṛuḥ n zzyara, kkes-iten-id di ṭṭlam, di tderɣelt, akka, kkes-iten-id di ddiyana, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, tafat n Lmasiḥ, akken ttẓallaɣ i wakken ad tecreq ɣef wallen-nsen, i wakken ṭṭlam, i wakken tidderɣelt, a Sidi Ṛebbi, yurzen tawacult-agi, i wakken kra n ddeɛwessu, kra n waẓar, lejdud i d-iǧǧa, lejdud sɣur imawlan di twacult-agi, ad rrẓen, ad terreẓ, a Baba Ṛebbi, tazmert-ines. Nessutur, a Baba Ṛebbi, tirwiḥin n twaculin-agi, a Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, imawlan-nsen, dderya-nsen, arraw-nsen, tiwaculin-nsen merra, i Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Donc, Salwa Tilelli, inek من فضلك دعاء ارزقني. Donc, je pense que fehmeɣ ma yella, donc, wetma-tneɣ, certainement, balak ur tesɛi ara dderya, ad tt-id-irzeq Sidi Ṛebbi, mačči d aɣbel a wetma, ad nẓall fell-am. Xas ur tumineḍ ara s Yasuɛ Lmasiḥ, on va prier pour toi, ma yella tumneḍ seg wul-im akka, neẓẓal Yasuɛ Lmasiḥ d win i d-ittṛezziqen aṭas i fin neẓẓul akka. La dernière fois tella yiwet wetma-tneɣ akka tesɛa 14 sna ur tesɛi ara dderya, neẓẓul fell-as akka, Sidi Ṛebbi l'a fait un miracle dans sa vie. Mačči d aɣbel a wetma, ad neẓẓal fell-am, Sidi Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ d win akka i d-ittṛezziqen akka, inek iɛiqer d tɛiqert ur yettili ara di twacult-inu. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n Salwa Tilelli gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. A Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in ṛṛuḥ n tɛiqer di twacult-is. A Sidi Ṛebbi, ma yella d nettat neɣ d argaz-is, a Baba Ṛebbi, d ugur. A Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, rzeq-d, a Baba Ṛebbi, tameṭṭut-agi, sferḥ-itt-id, a Baba Ṛebbi, xdem-as-d lmuɛǧiza di lewqat-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je proclame la vie, je proclame tudert ɣef tmeṭṭut-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, le blocage, anda yella, a Sidi Ṛebbi, wayen akk iɣelqen di twacult-agi, anda yella tebluki, a Sidi Ṛebbi, twacult-agi, a Sidi Ṛebbi, di dderya, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ kra n ddeɛwessu, rẓiɣ kra n lweṛt i d-ikkan sɣur lejdud, a Sidi Ṛebbi, neɣ ssebba i yellan d leblokaj i twacult-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṛṛuḥ n tɛiqer daxel n twacult-agi, ɣef tmeṭṭut-agi, au nom du Seigneur Jésus. A Sidi Ṛebbi, sferḥ-d, rzeq-d, a Sidi Ṛebbi, wetma-tneɣ s dderya, wakken ad tefreḥ, a Baba Ṛebbi, ad d-tefk lɛaḍima, ad tili d cchada i wayen ara txedmeḍ di tudert-ines. Ṣaḥit a Yasuɛ Lmasiḥ ɣef lbaraka-inek, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, Ṛṛuḥ Lqudus ad tt-tennaleḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Saint-Esprit, touche-la maintenant au nom du Seigneur Jésus, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Eǧǧ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad kem-innal, a wetma, ad innal tawacult-im, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṭṭef lbaraka n Sidi Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Mariam, Mariam, bonsoir, Dieu vous bénisse. Une prière, s'il vous plaît. J'ai changé le lieu de mon travail. Nekk, ẓẓalet-d fell-i, beddleɣ akka amkan n lxedma. Que le bon Dieu m'aide dans ma profession. Sidi Ṛebbi iɛawen akka, iɛawen Sidi Ṛebbi deg uxeddim-agi-inu, amḍiq-agi tbeddel akka. Je suis enseignante en cycle moyen, donc d tin yesɣarayen akka di cycle moyen. Sidi Ṛebbi vraiment ad ibarek akka axeddim-ines, akka le lieu de travail. Sidi Ṛebbi, je te prie, Seigneur, pour Mariam, Mariam, Sidi Ṛebbi, qui a vraiment changé le lieu, Seigneur, Sidi Ṛebbi, afin que tu puisses l'accompagner, de la bénir là où elle est enseignante, Seigneur, enseignante en cycle moyen. Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef Mariam. A Baba Ṛebbi, tu vas bénir, Sidi Ṛebbi, ses projets, tu vas ouvrir les portes devant sa vie, tu vas bénir cette profession, cette professeure, Seigneur, ad tbarkeḍ axeddim-ines, ad tbarkeḍ, Sidi Ṛebbi, tameṭṭut-agi, d leqraya-ines, ad tili d lbaraka, a Baba Ṛebbi, i uxeddim-ines. A Sidi Ṛebbi, lli tiwwura zdat-s i wakken amkan-agi ɣer ara truḥ akka, ad yili d amkan ad testeɛfu deg-s, d amkan i s ara terbeḥ, ad srebḥen wiyaḍ yes, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, je bénis leqraya-ines, burkeɣ lefhama-ines, burkeɣ, Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-ines, burkeɣ axeddim-ines, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nessutur la protection, a Baba Ṛebbi, ar wanda ara truḥ akka, i wakken d kečč ara d-iheggin akk ttawilat, les moyens, ama financiers, ama d ttawilat i ilaqen, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad tessisehleḍ lumuṛ, a Sidi Ṛebbi, i tmeṭṭut-agi, a Sidi Ṛebbi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. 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 Tilelli, yenna-k ẓẓalet-d ɣef Yunes, yesɛa 6 snin, 6 ans, ur ihedder ara akked lɣaci di berra, yenna-k ur ihedder ara, ccɣel yeɛzel iman-is. Ur yesɛi ara ihedder ara di lakul, Ṛebbi ad t-ibarek, ad ken-ibarek, iḥrez-iken. Donc, ad nẓall fell-as akka, isem-is Yunes, 6 snin. Donc, ad nẓall ɣef ugur-agi i yesɛa akka, ur ihedder ara di lakul, ur ihedder ara akka berra, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ẓẓulleɣ-ak-in ɣef ṛṛuḥ-agi n teggugem, a Sidi Ṛebbi, yellan ɣef Yunes, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, 6 snin di leɛmer-is, A Sidi Ṛebbi, d taẓallit, a Baba Ṛebbi, neddukel, ama d nekk, ama d Anis, ama d aytmaten, a Sidi Ṛebbi, numen, a Baba Ṛebbi ɛzizen, di lewqat-agi, aqcic-agi, deg umkan-ines, a Sidi Ṛebbi, ad t-id-tẓureḍ, a Baba Ṛebbi, ad tleddiḍ imi-s, a Sidi Ṛebbi, rẓiɣ akk ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i yesgugmen imi-s, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, lerwaḥ-agi, a Baba Ṛebbi, i s-iṭṭfen ṛṛuḥ-agi n leḥya, ma yella ṛṛuḥ n leḥya, a Sidi Ṛebbi, i tudert-is, a Baba Ṛebbi, ad yerreẓ. Sidi Ṛebbi, ma yella l'intimidation, neɣ Sidi Ṛebbi, yella wayen i t-ijerḥen, neɣ l'intimidité, Sidi Ṛebbi, ahat il a été intimidé, neɣ yella wi t-ijerḥen, neɣ yella wi t-yerẓan, i t-ibrizin, a Sidi Ṛebbi, daxel-ines, a Sidi Ṛebbi, ad yeḥlu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D kečč ad t-id-issufɣen dans la solitude, kečč ad t-id-issufɣen, a Baba Ṛebbi, ad tesserḥeḍ imi-s, ad s-tekkseḍ leḥya-agi, ad s-tekkseḍ, a Sidi Ṛebbi, l'isolement-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, di tudert-is. A Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ akk ɣef wid yellan mi, a Sidi Ṛebbi, ur heddren ara, neɣ sɛan ṛṛuḥ n leḥya di tudert-nsen, qui sont brisés di temẓi-nsen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara d-yawin ḥellu, a Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n win yettṣeḍḥin, kra n win yettwajerḥen, a Baba Ṛebbi, d kečč, tu vas opérer un miracle dans leur vie, Seigneur. Tu vas guérir leur cœur, tu vas apporter la guérison à leurs blessures au nom du Seigneur Jésus. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, les blessures akk yellan di tudert-nsen, di lḥayat-nsen, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. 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 Donc, parole vivante, s'il vous plaît, priez pour un patient qui est maintenant dans le coma. Que Dieu vous bénisse. Yella yiwen d amuḍin, donc, ur ẓriɣ aniwa, mais Ṛebbi yeẓra-t. Akka, donc, ɣef umuḍin-agi yellan di lkuma, akka, suta taẓallit di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, newwi argaz-agi neɣ tameṭṭut-agi i yellan di lewqat-agi dans le coma, a Baba Ṛebbi ɛzizen, di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, neẓẓul-ak, neddukel, a Sidi Ṛebbi, axaṭer numen-ik, numen d akken d win yellan iḍelli, d win yellan ass-a. A Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, ad tennaleḍ argaz-agi neɣ tameṭṭut-agi yellan dans un coma. A Sidi Ṛebbi, iwakken ad d-yeffeɣ si lkuma-ines, iwakken ad d-yuɣal ɣer twacult-ines bxir wa ɛla xir, a Sidi Ṛebbi, ur t-id-yettḥaza wacemma, ur yettenṭerr ara, a Sidi Ṛebbi, ma s-d-yuɣal les facultés physiques et morales et spirituelles. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef le patient-agi yellan dans un coma, iwakken ad d-yeffeɣ di lkuma-ines s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ayen immuten, ayen iqquren, ayen akk yellan, a Sidi Ṛebbi, d aɣbel ɣef urgaz-agi neɣ tameṭṭut-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-teffeɣ si lkuma-ines, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Merci de faire une prière pour mon beau-père, mon beau-frère, akka, donc, nek, ẓallet-d fell-as, nek atan di l'hôpital, il a un problème de poumon. Son beau-frère, donc, mmi-s wergaz-is, je pense. Donc, il est à l'hôpital, il a des problèmes au niveau de ses poumons. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef urgaz-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, ẓẓul-ak, a Sidi Ṛebbi, ɣef urgaz-agi Saɛid i yellan, a Baba Ṛebbi, di l'hôpital, di lewqat-agi, yesɛa un problème de poumon. Ay Ameɣlal, nnal, a Baba Ṛebbi, les poumons-ines. Xleq-as-d les poumons tijdidin, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, d kečč i yeẓran, a Sidi Ṛebbi, argaz-agi, d kečč i yessnen liḥala-ines. I newwi-t-in ɣer lɛerc n nniɛma-inek, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara ayen n diri, ur ttaǧǧa ara, a Sidi Ṛebbi, aṭṭan-agi ad t-iɣḍel, ur ttaǧǧa ara aṭṭan-agi ad t-isseɣleb, mais s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tu vas apporter la guérison i wergaz-agi yellan di l'hôpital, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad d-yeffeɣ, a Baba Ṛebbi aɛziz, s ḥellu-inek, s tezmert-inek, ay Ameɣlal, axaṭer numen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, numen s wayen i txeddmeḍ. Ay Ameɣlal, newwi-t-in ɣer lɛerc n nniɛma-inek, i leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi ḥnin, di leɛnaya-k taẓallit-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, tameddit-agi, di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, ad tḥuneḍ ɣef wergaz-agi, di leɛnaya-k, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tu vas le rétablir au nom du Seigneur Jésus. Amen. Alléluia, alléluia. Amen. Ɛisa yessuter taẓallit. Ẓẓall-d a gma ɣef twacult-inu i wakken ad tt-ibarek Baba Ṛebbi. Donc, Ɛisa, amen, alléluia. Sidi Ṛebbi, newwi a Baba Ṛebbi tawacult n gma-tneɣ Ɛisa, a Baba Ṛebbi, nessutur la protection, nessutur lbaraka, a Baba Ṛebbi, ɣef urgaz-agi akked twacult-ines, tu vas bénir, a Yasuɛ Lmasiḥ, tawacult-agi, spirituellement et matériellement, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yekksen tidderɣelt daxel n twacult-agi. Ad d-ssutureɣ, a Baba Ṛebbi, i wakken ṭṭlam, i wakken tidderɣelt ad teffeɣ tawacult-agi, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad tẓureḍ s leslak akk iɛeggalen di twacult-agi, ayen yellan d zzyara, ayen yellan d ṛṛuḥ n ddin ad yeffeɣ daxel n twacult-agi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, nessuturen tirwiḥin-nsen, leslak n twacult-agi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Muḥ Saɛid, azul fell-ak a gma, ɛeslama-inek, Ṛebbi ad k-ibarek. Ad nettsellim aṭas fell-awen. Donc, aytmaten akk i yeḥwaǧen taẓallit, ad nẓall fell-awen. Donc, on va prier pour notre sœur Jacqueline Choquette. Bonsoir à tous en Jésus-Christ, notre Rédempteur. Azul fell-awen. Pouvons-nous prier ensemble pour Mohamed Bouhammam? Donc, Mohamed Bouhammam, son état de santé m'attriste beaucoup. Prions aussi et surtout pour son salut. Merci, frères et sœurs, soyez bénis. Soyez aussi bénis, notre sœur Jacqueline Choquette. Amen. On va prier pour notre frère Mohamed Bouhammam et sa santé. Et on va prier pour le salut, pour son salut. Alléluia. Seigneur, nous remettons entre tes mains Mohamed Bouhammam et sa santé. Seigneur, Seigneur, je te remets sa maladie, je remets sa santé entre tes mains. Je te prie, Seigneur, de le bénir, de faire un miracle dans sa vie, Seigneur, en ces moments difficiles. Seigneur, nous nous sommes réunis en commun accord avec ma sœur et moi et mes frères et sœurs qui sont ici, Seigneur. Étends ta main et touche notre frère, Seigneur, aie de la compassion pour cette personne, Seigneur. Seigneur, nous te prions de la bénir, de bénir sa santé et de guérir ses maladies. Seigneur, tu as dit, je suis venu pour guérir ceux qui ont des maladies, pour libérer les captifs. Seigneur, maintenant libère et donne la guérison à cet homme et afin que tu vas restaurer aussi sa santé, tu vas le bénir et nous te prions aussi pour son salut, Seigneur. Nous te prions de le toucher, de toucher son cœur, afin qu'il puisse accepter la bonne nouvelle et accepter Jésus dans sa vie, Seigneur. Et, Seigneur, je te prie au nom du Seigneur Jésus de faire un miracle dans sa vie, de le bénir et de le visiter, de le visiter dans des rêves. Tu as des moyens pour le toucher, Seigneur. Nous te remettons entre tes mains au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Mourad Terak, azul a gma Mohand, je prie pour moi, s'il te plaît, parce que j'ai un début d'arthrose, une sciatique, et même temps que Dieu vous bénisse, toi et ta femme, et frères et sœurs. Donc, yesɛa un début de sciatique. Akka, c'est la sciatique, l'arthrose, anẓal, on va prier, c'est un problème d'arthrose. On va prier pour Mourad Terak. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in a Baba Ṛebbi Mourad Terak, i yesɛan a Baba Ṛebbi la sciatique, yesɛa un problème d'arthrose, Sidi Ṛebbi, dans ces moments, Sidi Ṛebbi, afin que tu puisses le visiter, Sidi Ṛebbi, ad t-id-tennaleḍ, a Baba Ṛebbi, ṛṛeḥma-k ad tili fell-as, Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken, ay Ameɣlal, ayen yellan d la sciatique, ayen yellan l'arthrose, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, l'arthrose, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tt-tennaleḍ a Baba Ṛebbi, iɣsan-ines, a Sidi Ṛebbi, les douleurs-agi ad ttwaqecḍent i tudert-ines, di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi, kra n win yesɛan un début d'arthrose, kra n win yesɛan, a Baba Ṛebbi, lehlak, lqerḥ, a Sidi Ṛebbi, asiatique, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ssuturen a Baba Ṛebbi ḥellu ɣef aytmaten d taysetmatin, ɣef urgaz-agi, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, nnal iɣsan-is, nnal lǧessa-ines, ay Ameɣlal, ṛḥem-it di lewqat-agi, sseḥlu-t, a Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Alléluia. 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 Alléluia, alléluia, alléluia. Seigneur mon Dieu, par ta main puissante sur toute assemblée, sur ton épouse. Amen. Amen. Tanemmirt a weltma Werdiya, Ṛebbi ad kem-ibarek. Alléluia, alléluia. Oya rama shakarino sondo koramaina mabain, sinda brino soko dashtikina main. Fille de Dieu، أريد صلاة شفاء على رجلي، رجلي عبد الوهاب. Prostate، عنده prostate. عنده prostate، yesɛa la prostate. Donc, d argaz n weltma-tneɣ, yesɛa la prostate. Ok, on va prier pour la prostate. On va prier pour les gens qui ont de la prostate, wid yesɛan akka la prostate. Akka ad nẓall fell-asen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n a Baba Ṛebbi argaz n weltma-tneɣ qui a un problème de prostate, a Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, ceggeɛ-d awal-ik, awal-ik a Baba Ṛebbi ad d-yawi tazmert, ad d-yawi ḥellu di lewqat-agi. Wakken la prostate-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad tefsi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ a Baba Ṛebbi ad tennaleḍ argaz-is, a Baba Ṛebbi ad d-iffeɣ si lehlak-agi, ad d-iffeɣ seg waṭṭan-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ay Ameɣlal, tenniḍ-d a Yasuɛ Lmasiḥ, usiɣ-d i wakken ad d-awiɣ tilelli, ad sseḥluɣ imuḍan. A Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, d kečč ara yesseḥlun aṭṭan n wergaz-agi, la prostate, n wakken akk wid yesɛan un problème de prostate, tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi, i lɛerc n nniɛma-inek, ay Ameɣlal, zur-iten-id, ṛḥem-iten s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ay Ameɣlal, ssuliɣ-ten-in gar ifassen-ik tameddit-agi, axaṭer d Ameɣlal, tu puisses les bénir, tu puisses les guérir au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Akka, newweḍ-d ɣer taggara n live n wass-agi. Tanemmirt-nwen, ay atmaten, taysetmatin. Aṭas akk n waytmaten i ɣ-d-yuran. Démarche les blocages. Donc, Kahina, azul d tubarkem. S'il te plaît, ẓẓallet-d fell-i ɣef les démarches et les blocages dans ma vie. Donc, tesɛa aṭas n les blocages, ad nẓall fell-as i wakken Sidi Ṛebbi ad tt-isseḥlu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, newwi-n Kahina gar ifassen-ik, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yekksen les blocages-agi, Sidi Ṛebbi, tesɛa di tudert-ines. D kečč, a Baba Ṛebbi, ara tt-isseḥlun, a Baba Ṛebbi ɛzizen, newwi-n akk les démarches i texdem, neɣ ayen akk i tettmenni, ayen akk i tessutur, Sidi Ṛebbi, ayen i tettraǧu sɣur-k, ay Ameɣlal. D kečč ara ibarken weltma-tneɣ, d kečč ara s-d-illin tiwwura, ay Ameɣlal, di tudert-is, di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, kkes akk ayen yellan d le blocage dans sa vie, Seigneur, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Donc, Naomi Ruth, d taẓallit taneggarut ad tt-id-neṭṭef, puisque newweḍ-d ar taggara. Donc, je demande la prière pour une amie en France qui a eu une dépression, la personne à son côté. Donc, ad nẓall, tesɛa une dépression, vraiment, Sidi Ṛebbi, wakken ad tt-isseḥlu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nẓull-ak-in ɣef tmeṭṭut-agi i yesɛan une dépression, Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik i Fransa. A Baba Ṛebbi, ur tesɛi yiwen ɣer tama-ines, mais d keččini ara yilin ɣer tama-ines, d keččini ara tt-isseḥlun, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ad d-nessutur tazmert-inek, a Sidi Ṛebbi, ɣef tmeṭṭut-agi, a Sidi Ṛebbi, yellan actuellement dépressive, a Sidi Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara tt-yesseḥlun, Sidi Ṛebbi, ad s-d-tawiḍ, a Baba Ṛebbi, la guérison, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia. Ṛebbi ad ken-ibarek, aytmaten, taysetmatin, newweḍ-d, nniɣ-d, ar taggara n live n wass-agi. Tanemmirt-nwen akk i wid i d-iqqimen akka zgel almi d tura. Tanemmirt-nwen, axaṭer yewweḍ lweqt, ilaq ad neclôturer. Donc, ad ken-ǧǧin akka s ccna-agi aneggaru, akka ad wen-nini tanemmirt-nwen, akka lbaraka n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet, akka lehna n Sidi Ṛebbi, ɣef ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad tili fell-awen, fell-akent s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. نعم يا رب، نرفع يا رب اسمك فوق الجميع، فوق كل الأمور يا رب اللي نشوفها ثقيلة علينا، فوق كل أحمال، فوق كل أتعاب، فوق كل أحزان، فوق كل ضعفات يا رب، نرفعك فوق الجميع، لأنه اسمك يا رب قد أعطي لنا حتى نغلب فيه يا رب كل الصعوبات. أعطيتنا السلطان اسم يسوع، لأن اسمك عظيم. اسمك عظيم فوق كل مرض، فوق كل قيد، فوق كل ضعف، فوق كل شيء وخزي. أنت يا رب اسمك عظيم.